welcoming Sì, the sì, Elohim. Yeah, the planet the Elohim. Yes, with the future. You look so happy, maybe no need Happiness Academy. 皆さんとってもハッピーに見えるので、ハピネスアカデミーいらないかもですね。We do or we don't do? やりますか？どうですか？ But you are already happy. もうすでに幸せなので、 More happy? もっと幸せ Possible? 可能ですか？ Oh, that's そ interesting. れは興味深いですね。 How much more? どんなにもっと幸せになりたいDouble? 2倍 Infinity, oui. Because if you want to double your level of happiness, 皆さん幸せの2倍の幸せが欲しければ、 you are only half happy. それは皆さんは半分しか幸せじゃないということになります。 And the real level of happiness is 本 infinity. 当の幸せのレベルというのは無限です。 You need 皆さんは必要です。 to be always infinitely happy. 常に無限に幸せである必要があります。 Not because you come to Happiness Academy, 皆さんがハピネスアカデミーに来たからではなくて、 not because you see me, 私を見たからではなくて、 for no reason, 理由なしでです。 just because you are. ただ皆さん自分自身であるためにある、それで幸せです。 I don't want you to be happy. 私は幸せになりたくはありません。 I want you to be. 私は自分でありたいです。 If you are, 皆さんが自分であれば、 if you really are, 本当に自分自身であれば、 automatically you are happy. もう自然に自動的に幸せです。 When you are not happy, 幸せじゃなければ、 it's because you are not. それはあなた自分自身でいないからです。 When I meet people, I don't say, how are you? 私は人たちに会って元気とは聞きません。 I say, are you 私はあなたでありますかと聞きます。 not happy? 幸せかって聞きま Are す。 you? あなたでありますか And I ask you, で皆さんに聞きましょう。 are you? あなたでありますか？ I am. 私でありま If す。 you say I am, you are automatically happy. 私であるって言ったときに自動的に皆さんは幸せです。 You can feel it here. 中から感じることができます。 Are you? あなたでありますか？ Hey, oui, I am. そうです。私であります。 I am is everything. 私であるとき、すべてです。 People who are not happy, 幸せじゃない人々は、 it's because they are not. 彼ら自分自身でいないからです。 Why? なぜでしょ Because of this supercomputer we have here. う？私たちが持っているスーパーコンピューターのせいです。 You have a supercomputer. 皆さんはスーパーコンピューターを持っているんです。 Even if you are very stupid, もうバカな人でさえも、 if you are totemo baka, 皆さんがとってもバカであっても、 you have a supercomputer. 皆さんにはスーパーコンピューターがあります。 The most powerful in the universe. 宇宙で最もパワフルなコンピューターです。 It's not artificial intelligence. これは人工知能ではありません。 Artificial intelligence is tiny. もう比べると人工知能というのはとっても小さいものです。 This is natural intelligence. でもこれは自然な、知性です。 Why is a supercomputer? なぜスーパーコンピューターでしょうか？ Is it to become Einstein? これはアインシュタインになるためですか？ To become the greatest scientist or greatest philosopher? もう偉大な科学者や哲学者になるためでしょうか？ No. 違います。 The greatest part of this supercomputer, この超コンピューターの偉大な部分というのは、 the greatest function of this こ supercomputer, のスーパーコンピューターの偉大な機能というのは、 that everybody used to think みんなが、それをみんなが考えることで使います。 to become more intelligent. もっと賢くなるために、 You cannot. でもなれません。ダメ。やだ。
できない。 We cannot. You cannot. But people think I have to become more intelligent. でも人々は考えます。もっと賢くならなきゃと。 You can't. できません。 You are or you are not. あなたであるか、またはあなたでないか、それだけです。 When you are, あなたであれば、 you are at the top of supreme intelligence. トップの、究極な、知性になります。 Why? なぜでしょ Because you are. う。それはあなたであるからです。 When you are, あなたであれば、 you are infinity. あなたは無限です。 Not artificial intelligence. 人工知能ではありません。 Not thinking. 考えるのではありません。 Infinity. 無限です。 What you always have been. それがあなたがずっと、存在してきてましたし、 Even before being born. 皆さんが生まれる前からそうやって存在してきました。 And what you always will be. そしてこれから先もずっと存在していくでしょう。 Even after being dead. 死んだ後にも Infinity. 無限に、 You cannot escape infinity. 無限から逃れることはできませ You are ん。 prisoner of 皆 infinity. さんは無限という刑務所の中にいるんです。 So enjoy it. ですから楽しんでください。 Is there a more beautiful prison than infinity? 無限以上に美しい刑務所というのはあるんでしょうか。 Nothing. ないです。 But we think. でも私たちは考えてしまいます。 And when you think, 皆さんが考えると、 you shrink your brain. あなたの脳が小さくなってしまい You ます。 think about one thing. 一つのことだけを考えて、 Very difficult to think about many things at the same time. 同時にたくさんのことを考えるのは難しいです。 Very difficult. とっても難しいです。 Think about it. それについて考えてみてください。 You think, どう oh, 考えます。 what will I do today? 今日何やろうかな。 When you don't think, でも考えないと、 everything is possible. 考えなくても全てが可能 You な are んです。 everything あなたは全てですから、 and nothing. そして無でもあります。 You are あ everything なたは全能であり、 and nothing. 無でもあります。 And there is nothing more beautiful than being nothing. 何でもない無として存在する以上に美しいものはありません。 There is nothing more beautiful than being nothing. 無以上に美しいものはないです。 You know, when I was a child, 私が子供の頃、 I had a stupid mother. バカなお母さんがいました。 I don't know why they choose her. I don't know. なぜ彼女を選んだか私には理解できません。 I'm so surprised. 本当驚きます。 Many times I talk, I say, why you choose this woman? 私たくさん聞きます。なぜこの女性を選んだんでしょうかと。 And she always told me, you have to become somebody. 彼女はいつも私に言ってました。あなたは誰かにならないといけないよと。 All mothers, fathers say you need to study. すべての皆さんのお父さんお母さんが言ってましたね。勉強しないとダメよと。 You need to be successful. 成功しないとダメよと。 You need to become somebody. 誰かにならない、何者かにならないとダメよと。 And I never accepted that. でもそれを私は決して受け入れませんでした。 From very child, もうちっちゃい子供の頃から I am. 私でありました。 Why do I want to become somebody? 誰かのものになぜならなくてはいけないんでしょうか。 And Elohim choose well my mother 私のお母さんをちゃんと選んでくださったんですけれども、 because なぜなら she had a wonderful mother, 彼女には素晴らしいお母さんがいました。 my grandmother. 私のおばあちゃんです。 She was amazing. 彼女は素晴らしかったです。 She was exactly the opposite of my mother. 私のお母さんと完全に正反対でした。 She was pure love 彼女は純粋な愛でしたし、 and always teaching me to be いつも私に存在ありのままでいるように教えてくださいました。 from very child. もう小さい子供の頃からです。 And so when I was very little and going to school, 私が子供のちっちゃかった時に学校に行く時に、
School was a punishment for me. 私にとって学校というのは罰のようなものでした。 I always enjoy being alone, 私はいつも一人で遊ぶことが好きでした。 like every intelligent people. もうすべての知的な人たちが同じように、 Only stupid people love to be a lot or together. もうバカな人たちだけがもうこう一緒に人々とこう群がったりします。 Wearing mask, マスクをしたりとか、 injection, 注射を打った like りとか everybody. みんなのように。 Hi. And my grandmother said, "You are you. でも私のおばあちゃんはあなたはあなただよと教えました。 Be you. あなたであってよ。 There is only one you." あなた一人だけのあなたがいるんですよと。 And at school, で学校では you have to become somebody. あなたは何者かにならないといけない。 And it took me many years. で何年もかかったんですが、 And Elohim helped a lot. エロヒムがたくさん助けてくれましたが、 I finally became nobody. もう誰でもないものに最終的になったんです。 I am nobody. 私は誰でも何者でもないんです。 As long as you wish to become somebody, あなたが何者かになりたいと思う限り、 you cut yourself from infinity. あなたは無限から自分を切り離します。 Infinity is. 無限は You cannot say what it is. 無限は何かって、 Because if you say what it is, それは何かっていうと、 it is not infinity. それは無限ではなくなります。 Infinity 無限は is. 無限であり無限なんです。 And you? で、あなたは You are. あなたであります。 Are you? そうですか？ Are you? I am. 私であります。 You wake up, 朝起きて I am. 私であります。 You don't need to put anything after. その後に何もつける必要はありません。 Feel it. 感じてください。 You are. There is only one you. あなたであります。唯一のあなたです。 Look around you. Nobody is あな like た you. の周りを見回してください。あなたに似た人はいません。 8 billion human beings 80億の人類がいますが、 now on earth. この地球上に8 billion. 80億です。 How many of you? 皆さん、同じ人は何人いますか？ Only one. 一人だけです。 Only one. 一人だけです。 Only you. あなただけ。 And you go to the toilet, で maybe, トイレに行って、朝トイレに行って、 and you look in the mirror. 多分ね。で、鏡を見るでしょう。 It's you. それはあなたです。 Look at it. 見てください。 Many people, they don't take time to look at themselves in the た mirror. くさんの人たちが鏡を通して自分のことをちゃんと見てないんです。 How beautiful you are. なんて美しいんでしょう、あなたは。 Whatever your age, あなたは年は関係ありません。 young, 若くても、 old, 年を取っていっても、 beard, ひげがあっても、 big breast, たくさんのおっぱいが大きくても doesn't matter. 関係ありません。 You are. あなたであります。 And you are what? そしてあなたは何でしょ Infinity. う？無限です。 Where do we come? どこから来ますか？ Where are we? どこに行きますか？ And me, I say, I am. I 私は am. 言います。 You 私であります。あなたであります。 And that's. We don't need Happiness Academy if you understand that. それを理解すればハピネスアカデミーはいりません。 No thinking. 考えないこと。 No thinking. Thinking is poison. 考えは毒です。 But people make the mistake to think the more I think, the more intelligent I am. でも人々はミスを犯しますね。もっと考えれば私はもっと賢くなると。 And it's exactly the opposite. でもそれは正反対です。 The more you think, the more stupid you あ are. なたはもっとバカになります。 Einstein, アインシュタインは who was not stupid, 彼はバカではありませんでした。 he was thinking about how complicated discovery, 彼は複雑なそういう発明をしたんですけれども、 complicated mathematic formula, その数学の複雑な数学の、公式とか、 and he said,
Sometimes I'm blocked. I cannot find what I'm looking for. でも時には私が探し求めているものがすぐ見つからない時がありました。I go play violin その時彼はバイオリン弾きに行 or って piano, ピアノを so I don't think anymore about そうすると mathematics. 数学のことはもう考えなくなりますと。 And pum, そうすると the solution comes. この解決策が出てきます。 Why? なぜでしょう。 Because you stop thinking. それは考えを止めたからです。 When you think, you turn in a vicious circle あなたが考えると悪循環になるんです。 and you damage your health. そしてあなたの健康にダメージを与えます。 Thinking is poison for your health. 考えるということはあなたの健康にとって毒です。 Just a little example. 小さな例を挙げますと、 There is nobody depressed in this room, but この部屋には落ち込んでいる人いないですけれども、 no, nobody. 誰もいませんよね。 But many people are depressed in the world. でも世界でたくさんの人たちが宇宙です。 And what is the number one symptom of being depressed? 宇宙の一番の症状は何でしょ They cannot sleep. う。彼らは眠れません。 They cannot sleep. 眠れないんです。 Why? なぜでしょう。 In the bed, ベッドの they 上で start thinking. 考え始めるんです。 And some stupid teachers で、バカな先生は tell them when you go to bed, 彼らに言うんですね。ドクター、先生はベ Think ッドにいて、 think about what you did today 今日何かやったことを、自分がやったことを考えてみてくださいと。 and try to summarize what you did today. で、今日やったことを整理してみてくださいと。 Good night. おやすみなさ Or い。または think about what you will do tomorrow. 明日何かやることを考えてみてください。 And suddenly the sun rises. そうしているうちに突然朝日が昇ります。 No thinking. 考えないこと、 Very difficult. とっても難しいです。 Did you notice when you were younger and not Raelian yet 皆さんが若くてまだライリアンでない時のことを覚えてますか？ that thinking come 考えが来て、 and every thought bring another thought. その考えがまた違う考えをもたらします。 No stop. もう止まることはありません。 You go to bed at 10 p.m. もう10時にベッドに入ったのに、 One thought come. 一つの考えが浮かんで、 The most dangerous. もうそれが一番危険です。 The most important to avoid. もう一番それを取り除かないといけないものでしたが、 You go to bed. ベッドに行って、 Don't think about what happened yesterday. 昨日やったことを考えないこと、 Don't think about what will happen tomorrow. 明日起きることを考えないこと、 Don't think about what happened 今 now. 起きてることすら考えないでください。 If you think about now, 今それを考えると you are not in the now. 今にいないんです。 You are in the thinking. あなたは考えの中にいるんです。 Don't think about now. 今について考えないでください。 To be in the now 今にいるためには means no thinking. それは考え持たないということで And す。 then you become, like me, そうすると私のように the king of nothing. 考えない王様または無の王様 Nothing になり king. ます。 It's beautiful English. 英語のこの言葉遊び面白いです。美しい Nothing です。 king. 何も考えない王様。 Are you a king, Maitreya? あな Yes. たは王様ですか？そうです。 I am a king of nothing. 私は無の王様です。 I am nobody. 私は誰でもありません。 And be very careful if you have insomnia. あなたが不眠症にいるときには気をつけてください。 The first thinking 最初の考えが is the most dangerous. 最も危険です。 You go to bed, ベッドに入って、 do a meditation before. もうその前にちょっと瞑想して、 When you train yourself to no thinking, 自分が考えないようにトレーニングすると、 using all the technique of meditation I gave you during 50 years. 50年間皆さんに与えた瞑想のすべてのテクニックを使って、 Not looking at the beautiful Okinawa ocean, huh? 沖縄の美しい海を見ながらではなくて、 Look at the white wall. 白い壁を見ながら、 If possible, not white. 可能なら白じゃない方がいい Because で if す you ね。 notice it's white, you are thinking. あなたが白と言ってる場合は気づいたときは考えてるんです。 A colorless wall. 色のない壁。 And just being
I think Asian people say mon. ぼーっと日本語で韓国語でモーンと言いますけれども、 Is it only Korean who say mon? モーン is Korean。 Japanese? ぼーっと、ぼーっと。 Boto. はい。 Boto. Just. We say in French, in the moon. フランス語では月の中にいると言います。 Dans la lune. 月の中にいる。 You can use the technique of looking at the countryside. 田舎の自然を見るテクニックもいいですけれども、 If もし you don't notice the countryside, その、田舎の自然に気がつかなければいいです。 if you start by, oh, what a beautiful trees, no, that's なん not て good. 美しい木だろうとか思った瞬間、それはもうダメです。 You look at everything すべてを見て、 without looking at anything. 何も見ないですべてを見るんです。 Just being. ただ自分自身であるんです。 If you notice one animal, 一つの動物に気がつくと、 one flower, お花に気がつくと、 one bird, 一つの鳥に気がつ that's く not と、 meditation. それは瞑想ではなくなります。 Listen, everything. ただすべてを眺める No detail. の詳細は見ない。 And if you still suffer from insomnia, まだ不眠症で苦しんでいるんであれば、 a little tip. 小さなティップをあげます。アドバイスをあげます。 First thinking, first thought 最初の考え、 is poison. それは毒です。 Because after become another one, なぜならそれであとはまだ違う考え and が another one, きますし、また違う and another 考 one, えにつながっていきますから、 and sunrise. で朝日が昇ります。 So all night. 一晩 And 中考えるこ the とになり most ます。 dangerous part is when you thought, oh, I cannot sleep. で一番危険なのは眠れないという考えです。 You start thinking, oh la la, I will be tired tomorrow. で明日もう疲れちゃうんだろうとか考え始めます。眠 How れない can I do what I have to do if I don't sleep? もう眠れないとどうしようって。 I must sleep. 私寝なきゃいけないのに。I love when people, I must sleep. Yes, push the button. 私寝なきゃいけないっ Where is て the button どうぞ to ボタンを押してください。 There is そうしたい no です。 button. ボタンなんてないんですけれども、 The more you want to sleep, もう眠たければ the less you 眠たい can. ほどあなた眠ろうとするほどあなたは眠れないんです。 Sleep is the brain stop. 眠るということは脳が止まることです。 Totally stop. 完全に止まります。 But he's stubborn. Huh? でもとってもしつこいんですね。 Okay, I stop thinking. じゃあ考え止めよ Oop, one idea, one thought come. う。一つの違う考えが浮かんで、 No, psh, ちょっとやめてよ。 another one そ come. うすると違うまた考え How が to 浮かん stop? で、どうやって止めますか？ One of the tip is you ask yourself, 一つのアドバイスは自分に質問 what するん will です。 be my next thought? 次の考えは何だろうというふうに自分に聞くんです。 This is a trap for the brain. 脳にとってはこれは罠です。 You force your brain suddenly to think about what he will think. あなたの脳に強制的に次の考えを考えさせようとするんです。 Because the thought, if they come and another one and another one and another one, もう考えは次から次へとどんどん浮かんできますから、 like a Niagara fall もうナイ of ア thought. ガラ滝のようです。 Say, what will be my next thought? 次の私の考えは何だろうと。 Automatically, the brain look at himself. そうすると自動的に脳が自分を見つめます。 What will be my next thought? 私の次の考え？ And it stop. そうすると止まります。 If you really focus on it, それに本当に集中すればです。 which is not thinking, それは考えではありません。 but witnessing. それは目撃することです。 You can look at the world あなたは壁を見て or witness it. で目撃するんです。 When you look at the world, 壁を見てるとき、 you think, あなたは考えます。 you analyze. それを分析しますね。 Oh, beautiful girl. 美しい女性。Oh, beautiful butterfly. 美しい蝶々だ。That thinking. で考えですね。 But you witness. でも目撃すると You don't notice anything special. 何も特別なものに気がつきません。 Just witnessing. ただすべてを目撃するんです。
And then you connect to infinity. そうすると無限とつながります。 To connect to infinity, you must not connect to anything. 無限とつながるためには特別なものと何にものものともつながりを持ってはいけません。 If you focus on something, 何かに一つに焦点を当てると、 you cannot feel infinity. あなたは無限を感じれないんです。 To feel infinity, 無限を感じるためには nothing king. の考え、 Nothing. 何にも考えないです。 I am. 私であります。 What are you? あなたは何ですか？ Nothing. 何でも Who are you? ありません。あなたは誰ですか？ Nobody. 誰でもあり You ません。 cut every branch of the tree of thinking. 考える木のすべての枝を切り落とすんです。 You become a gardener of your consciousness. あなたの意識の庭師になるんです。 That's a beautiful sentence, huh? 美しい文章です You ね。 can write it. どうぞ書いといてください。 Be the gardener of your あな consciousness. たの意識の庭師になります。 What a gardener do? 庭師は何をしますか？ A good gardener focus not on planting seeds, いい庭師はその種を植えることではなくて、 but on trimming, 剪定することに集中します。 cutting, 剪定をします。 making things beautiful. ものを美しくするために。 Planting is easy. 種を植えることは簡単です。 Any thought is like a seed. すべての考えは種のようです。 You think about something, 何かに考える。 many branches grow. たくさんの枝が伸びていきます。 And every thought is connected to another thought. すべての考えがまた違う考え You につな start がっ by て、 thinking about your mother, もうお母さんのことから考え始めて、 and you think about your お grandmother, ばちゃんのこと、 and about your school, and never そのこと stop. もう止まりません。 So, cutting. ですから切るんです。 You have a thought about your mother, お good, 母さんのことについて考えたいですか？いいですが、 but that's all. でもそれだけですよ。 What will be the next thought? その次の考えは何でしょう？ Nothing. 何にもないこ That's very difficult, easy to say. と。もう簡単に言えますけれども、とっても難しいんです。 Like every important thing in life, 人生で全ての重要なことは easy to say, ことのようにですね、簡単に言えますけれども、 difficult to do. やるのは難しいです。 Like when we play pétanque. 私たちペタンクするときも同じです。 I will touch the ground here, the little ball is over there, I will go. ここの地面を、触ってちっちゃいボールの方に投げようと思いますが、 In theory, 仮説ではそういうふうに言ってますけれども、 everybody is world champion. 仮説では言葉ではみんなが世界のチャンピオンです。 But when you have the ball, でもそのボールを持った瞬間、 you know everything, everybody can see the little ball. もうみんながそのちっちゃいボールまで行くことを見えてます。 Except blind people, なんだっけ、盲目ではなければ、 but if you are blind, you don't play pétanque. 盲目であればあなたはペタンクはしませんよね。 This little ball, everybody can see it. みんながそのペタンクする時のちっちゃいボ Everybody ー has ル a では見えます。 hand, で、みんな手にボールを持って、 everybody has eye. で、目があって、 You see it? それが見れて、 What's the problem? じゃあ問題は何でしょう？ The problem is doing it. それやることが問題です。 Understanding, oh, it's easy. もう理解することは簡単です。 But doing, でも実践することは、 same when you want to stop thinking. それは考えを止めるの時と同じです。 Everybody here says, it's so easy, I will apply that. So easy. みんながここにいるみんなが言うでしょ。そんな私ちょっと実践できるわと。 So easy to understand. それを理解することは簡単です。 But to do, でもやることは、 when you will be in your bed tonight, 今晩あなたがベッドに入った時に、 remembering what I say this morning. 今朝私が言ったことを思い出してください。 Oh, Maitreya, I remember. 毎日こういうふうに言って、 And you start thinking. そうやって考え始めるんですね。 And you start thinking. で、まだ考え始めるんです。 He had a funny hat. 面白い帽子かぶってたなとか、 I like his new Chinese costume. こう新しい And 中 think. 国のコスチューム好きとかって考えます。 And you will think all night. そうやって一晩中考えるでしょう。 Stop. Cut. 切ってください。 The most important instrument for a gardener
その庭師にとって一番の、インストゥルメントことは tool 道具は is not a shovel, それはショベルではありません。スコップではありません。 kata. ハサミです。You have to know what you cut. 何を切ればいいかAnd when 知らないといけないです。それ to で cut. いつ切らなきゃいけないか。A gardener, a good gardener, is a good cutter. いい庭師というのは、切ることが上手な人です。Do it with your thought. あなたの考えでまずやってください。 Easy to understand. 理解するのは簡単です。 Nobody here do not understand that. ここにいる人で理解できない人はいません。 But to do it, でも実践することは、you will think about it tonight. 今晩それについて考えることになるでしょう。 I will stop my thinking. 私は考えを止めるわと。 How did Maitreya say I must do? どうやったら止まるか言ったのかな、マイトレは。 That thinking. それで考える It's です。 so tricky. とっても、Stopping the supercomputer, このスーパーコンピューターを止めることは very と difficult. っても難しいです。 Your computer, you click. あなたの Eh, パソコン we は have a ただ computer. クリックして You click on start で始めと起動したりとか to stop it. 止めたりとかで It's きます cute, か？ huh? 簡単 Window 可愛いですよね。Window You have to click on start スタ to ート stop. をスタートをもう一回押せば止まるんです。 Bill Gates, hein, intelligent. ビル・ゲイツは知性的ですね。 You click start スタートをクリックして to stop. でスタート止めるんですね。 Maybe same for the brain. 脳も同じかもしれません。 Click in your brain on start to stop. スタートを押して脳の中で止めるようにしてください。 You start スタートして to stop. それは止めるためにスタートするん That's です。 it. それだ No け more です thought. それ以上の考えはないです。 Empty. 空っぽにするんです。 But without emptiness. でも空にすることなく、 Because if you think about empty, あなたは空について考えると、you think about it. 考えになります。 Huh? When you go to, I love Zen Buddhism in Japan. 日本の禅の仏教徒の禅ガード見るの好きです。 Zazen. 座禅好き。 You go to the master, 先生のマスターに行くと、 sensei meaning master. I want to learn meditation. 私は先生瞑想を習いたいんですと。 Okay, いいですよ。 let's start. じゃあ始めましょ Okay, and the guy, people coming from America, Europe, so excited to have a master who will teach them meditation. う。アメリカやヨーロッパから来たその瞑想を学びに来た人たちも興奮して先生から学べるんだと期待をします。 And the master asked, で、その先生が聞くんです。 Do you want to start right now? 今すぐ始めたいんですか？ Oh, yes. そうです、そうです。 Sit down. 座ってください。 Okay. And then, それで、 and then not? There is no そ then. れからはないんです。 In Zen, there is no then. 禅には禅がそれからというのはないんです。 It's now or never. 今か決してないんです。 It's now or never. 今か決してもうないんです。 So he says, sit down. ですからどうぞ座ってください。 And the student sit down. すると生徒は座ります。 But the supercomputer says, so what? ですが、スーパーコンピューターはそれからって思います。 So people wait, they are sitting, で、人々は座ります。 10 minutes, 10分過ぎて、 20 minutes. 20分過ぎて、 And then she, what can I do now? Nothing. 何やればいいでしょうか？ Sit down. 何にもしなくていいよ、座って。 1 hour, 1時間過ぎて、 2 hours. 2時間過ぎて。 What will we do now? じゃあ何すればいいですか？ Sit down. 座ってくださ Because when you sit down physically, い。なぜなら Eh? 本当 You に sit 体 down. が座ると you stop the body moving. 体の動きを止めます。 And by making it,
そうすることによって you also sit down with the brain. 脳の中も座るようになります。 Sitting down is stopping moving. 座るということは動きを止めることです。 For example, you have a beautiful philosophy school 例えば哲学の美しい哲学の学校があって of the Greek people. グリスの人たちにギリシャの人たち They were teaching walking. 彼らは歩き方を教えます。 Because when you walk, なぜなら歩くときに it's more easy to think. 考えることがもっと簡単になるからです。 This school was called Peripatetician School. これをペリパテティシャン学校というふうに呼びます。 That's why you call prostitute today peripatetician. ですから今のは娼婦の人たちをペリパテティシャンというふうに呼びます。 It's a real beautiful name of prostitute. これは本当の美しいその娼婦の名前語源です。 Meaning walking while walking. 歩きながら仕事をするという意味です。 Walking 歩きながら stimulates the computer. そのコンピューターに刺激をします。 But if you want to be, でもあなたでありたいときには you don't want to stimulate the computer. コンピューターに刺激を与えたくないですね。 You want to turn it off. 切りたいんです。 Sit down. ですから座ってください。 You sit down by stopping the body. 体をまず止めるんですね。座ることによって。 Normally, 普通は your breathing slow down. あなたの呼吸もゆっくりとなってきます。 Not immediately, すぐではないんですけ but れども slowly the breathing becomes slower and slower. ゆっくり呼吸もゆっくりになっていきます。 The heart slow down also, 心臓鼓動もゆっくりとなってきます。 beginning faster. もう最初は早いんですけれども、 Oh, the teacher is guiding me. 先生がちょっとガイドしてくれる。 After 20 minutes, okay, what's next? 20分後には And the heart slow down. 次は何だろうって思って Or ゆっくりとなってきます。 your metabolism, あなたの体のすべての代謝が production of hormones, ホルモンの作り出すことも everything in your body slow down. すべて体で起きていることがゆっくりとな That's ってき why ます。 the Zen master say, ですからその先生は言いますね。 sit down. 座ってください。 After one day of meditation, 一日の瞑想後には next morning the student come 次の朝生徒がやってきて eager to have a new teaching. もう新しい教えもいただきたくてマスター興奮してます。先生、 What do we do today? 今日は何やりますか？ Sit down. 座ってくださ And 1 week, 1 month, い。1週間、1ヶ月、 there is no time. もうそこには時間は存在しません。 When you are, あなたであれば time doesn't exist. 時間は存在しません。 Time 時間は and space 空間は do not exist anymore. 存在しなくなります。 You turn off the computer. あなたのコンピューターを切っているので I am. 私であります。 Are you? そうですか？あなたであります Are you? あなたでありますか？ Are you? Feel it. 感じてください。 Feel it. 感じます。 When you are, あなたで you あ are れば not here. あなたはここにいるのではなく、 Here is the space. ここというのは空間です。 And you are not now. あなたはそうすると今にはいないんです。 Here and now. Huh? 今ここに Symbol of Elohim. エロヒムのシンボルのように Symbol of infinity. 無限のシンボル。 Here? ここ What is here? こことは何でしょう？ I am here. 私はここにいます。 I'm not sure. 本当ですか？ I am on my right foot or left foot? 右の足の上ですか？左の足の I 上 don't know ですか？ exactly where I am. 私が正確にどこにいるのか分かりません。 Some people will say easy to see that Maitreya doesn't know where he is. 人々 I am here. 私はここにいます。 But here doesn't exist. でもここというのは存在しません。 Is it like that big here? このぐらい大きさのここですか？ 10 centimeter? 10センチのここですか？ 1 centimeter? 1センチの上ですか？ Right here is 1 millimeter? 今ここ、まあ1ミリですか？ No, 違います。 there is no here. ここというのはないんです。
There is no here. It's true. ここというのはない。これは真実です。If I ask you to stop moving, 皆さんに動きを止めてくださいと言うと、can you stop moving? それはできますか？ You can't. できません。Even if you really say, okay, now I will. じゃあちょっと止めようって思う You のも you are moving now あなたは今動いています。 because the earth is turning. なぜならこの地球は回ってますから。 Melon. That's a Korean. これは韓国でやりま I す。 forgot the tongue. Melon. 下忘れちゃいましたが、 You are moving あなたは動いています。 around the sun. 太陽の周りを The speed of the earth turning, I think, is 2,500 kilometers per hour, something like that. 2500キロキロで動いてるんですね、この地球は。 You are moving faster than the speed of sound. 光の違う音のスピードよりも速くあなたは動いてるんです。 And when the airplane pass, boom, when they reach the speed of sound, で飛行機が通るとその大きい音がして、 which is, I think, 1,200 kilometers per hour or something like that. 1200キロのスピードであなたに届きますけれども、その音は We are moving 2 times faster でもそれの2倍のスピードで私たちは動いてるんです。 because the earth is moving. なぜならこの地球が動いて So る you からです cannot stay without moving. ですから動かないで、いることはできないんです。 And if you look very carefully, if you magnify your image, あなたのイメージを拡大してみれば、 there is a little pump here, ここに小さな Not ポン here. プが here. あります。ポンプがあります。ここに。 I always laugh when people put the hand on the heart. もう人々が胸の上にと言っ Heart is て here. 上に手を置くのに Not 笑いますが、 Here 心 is 臓の位置 lung. は下なんです。 So ですから it's moving. 動いてるんです。 Can you stop your heart? あなたの心臓を止められますか？ When you die, あな yes. たが死んだ時はそうですが、 But all the time it's pong, でも pong. 常に When you 動しています breathe, あなた呼吸すると can you breathe without moving? 動きなしで呼吸できますか？ Impossible. Something 不可能 move. です。 Movement is life. 動きというのは生命です。 Being alive is moving more. 生きているということはもっともっと動いているということです。 And in your brain, そしてあなたの頭の中も when you think, あなたが考えると there is a lot of movement たくさんの動きがあります。脳の中で between neurons. ニューロンの間で A lot of movement. たくさんの動きがあります。 Incredible activity. もうとっても活発的ですごいんです。 It's not something supernatural. それは超自然なものではありません。 It's electricity and chemistry moving in your brain. もう電気と、化学が脳の中で反応してるんです。 Let's go in the more smaller part of も you. っとあなたの小さな部分に入ってみましょ In your hand. う。あなたの手の中、 The blood is moving 血液は動いています。 constantly. もう常にです。 If it stops, それが止まると the hand becomes rotten 手は腐り始めます。 and fall. そして落ちてしまいます。 That's some people who have diabetes. その糖尿病を持っている人たちがそうですね。 The leg or the feet become rotten and you have to cut. 足が腐り始めてて、もう切らないといけなくな Because you りま need す。 blood circulating. だから血液循環が必要だからです。 Life is movement. 生命というのは動きです。 Infinity is movement. 無限も動きです。 The earth is moving. この地球は回っています。 The sun is moving. 太陽も動いています。 The galaxy is moving. 銀河も動いています。 And you think you can stop moving? それで動きを止められると思いますか？ The atoms and molecules in your hand are moving 手の中の原子や分子は動いてるんです。 constantly. 常にです。 Life is movement 命というのは、生命というのは動きです。 and energy. そしてエネルギーです。 Energy comes from the vibration of the matter. この物質の振動によってそのエネルギーというのが来ます。 Our nanotechnology scientists right here can explain ここに
how infinitely small is moving. ナノテクノロジーの、科学者がいる博士がいるんですけれども説明できると思いますが、 So, stopping thinking ですから考えを止めることは is stopping the reaction which creates the thinking. 考えによった反応を止めること、 By cutting the branches, その枝を切り落とすことによって being the gardener of your あ consciousness. なたの意識の庭師になることです。 What is consciousness? 意識とは何でしょう。 I am conscious of your presence. 私は皆さんの、いること、ここにいることを気がついてます。 Why? なぜですか？ Because I see you. 見れるからです。 I see you. 皆さんが見れます。 This is a sense これが感覚で to す。 see 見るための、 or to smell. またはに嗅ぐための、 I can smell you. No, no, no. 皆さんのことを嗅げますけれども、 Some people, yes. 人によっては匂いがします。 You can touch. 触ることができます。 Consciousness is just using your senses. 意識というのはあなたの感覚を使うことです。 It makes sense. それは、理にかなってますね。 Sense is what connects us to the universe. 感覚というのは私たちを宇宙とつなげてくれるものです。 And we are lucky, Raelian. 私たちライリアンはラッキーですけれども、 We have sensual meditation. 私たちには感覚の瞑想があります。 Not only receiving information from our environment through senses, 周りの環境からの、刺激を私の感覚を使って、感じるだけではなくて、 but feeling pleasure from it. それから喜びを感じるんです。 Senses are good, 感覚はいいです。 but sensuality でも感能というのは it's letting your environment give you pleasure. あなたの環境からあなたに喜びを与えるようにするものです。 Same brain, 脳も同じです。 same eyes, 目も but you can see あなたただ見えて、 or you can, wow, またはわーっと見るか、 that's pleasure. それが喜びですね。 You see a beautiful girl, 美しい女性を見て、 oh, she's beautiful. 彼女美しいわ。 Or, wow, で、わーって、 that's sensual. それが感能です。 You can touch the hand 手を触って、or any part you want. 体のどの部分でもいいですけれども、望めば That's a beautiful nipple 美しい乳首を触って、 or feeling. で乳首と思うかそう感じるんです。 And then it creates some reaction そうする inside you. とあなたの中で反応が起こります。 We are lucky. 私たちはラッキーです。 Other people, meditation is just using consciousness. 他の瞑想する人たちはただ意識を使ってますが、 We use 私たちは喜びを使います。 supra consciousness. 超意識です。 Supra consciousness is infinity. 超意識というのは無限です。 Consciousness 意識は is limited. 限りがあります。 I see you. あなたが見えます。 I feel you. あなたを感じます。 Supra consciousness, でも超意識は I am you. 私はあなたです。 You are me. あなたは私です。 Supra consciousness, we are one 超意識は私たちは一つと感じます。 with everything. すべてのものと We are. 私たちであると感じます。 Are you? あなたでありますか？ Are you? ありますか？ Are you? でありますか？ Not we. I am. あなたは Very 私であ important. ります。 English is the best. もう I 英語の方がいいです am. ね。私 I am Because it's almost home. もう仰むと似てます。 Sometimes I say I am. 時には仰むと言います。私は Am. 仰むと Home. Oh, you are. あなたであります。 So this is the key. ですからこれが鍵です。